Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang. Pemirsa, usai menghadiri ratas kemarin, Menparekraf Sandiaga Uno menyebut Presiden Joko Widodo mengalami batuk-batuk selama 4 pekan karena kualitas udara Jakarta yang buruk. Presiden minta dalam waktu 1 minggu, ini ada langkah konkret karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya